Merhabalar, derinlemesine analizlerimize hoş geldiniz. Kanalımızı takip ederseniz en yeni incelemelerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Bugün masamızda Coca-Cola içecek var, yani CCO'la. Şirketin finansal sağlığına yakından bakacağız. Önümüzde son 5 çeyreklik raporlar ve en güncel faaliyet raporu duruyor. Buradan önemli noktaları çıkaracağız sizin için. Ama başlamadan hemen o klasik ama önemli hatırlatmamızı yapalım. Bu sohbetimiz kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil. Amacımız tamamen verileri, stratejileri anlamak hep birlikte. Hazırsak hadi başlayalım CCO'ların dünyasına girmeye. Şimdi CEO Karim Yahi'nin son değerlendirmelerine bir göz atalım. Diyor ki 2025'in ikinci çeyreği zorluydu. Türkiye'de enflasyon malum. Orta Doğu'da gerginlikler var ama buna rağmen konsolide hacminde %4,7'lik bir artış yakalamışlar. Bu ilginç. Özellikle bazı pazarlar resmen uçmuş. Özbekistan mesela %44,8 artış, yani müthiş bir rakam. Evet, Özbekistan gerçekten dikkat çekici. Kazakistan %16,7, Irak %10,6. Buralarda fena değil. Ama Türkiye ve Pakistan gibi hani daha oturmuş pazarlarda hafif bir daralma varmış. Doğru. Şirketin stratejisi de çok net aslında. Talepten önce yatırım. Yani büyümeyi bekleyip yatırım yapmıyorlar, önce yatırımı yapıp talebi oraya çekmeye çalışıyorlar gibi. Evet, Azerbaycan ve Irak'ta yeni fabrika haberleri de bunu destekliyor zaten. İşte bu agresif yatırım stratejisinin bilançoya yansıması çok enteresan. Son bir yıla, yani Haziran 2024'ten Haziran 2025'e bakarsak toplam varlıklar %24 artmış. 183 milyar TL olmuş. Bunun arkasındaki ana güç ne? Duran varlıklar. %33 artışla 104 milyar TL'ye çıkmış. Yani o bahsettiğim fabrika yatırımları işte. Anlıyorum. Varlıklar büyüyor ama bu nasıl finanse ediliyor? İşte orası işin diğer yüzü, bu büyüme borçla geliyor. Toplam finansal borçlar aynı dönemde 46,7 milyar TL'den 58,1 milyar TL'ye fırlamış. Daha da kritik bir nokta var bence, bilançonun dipnotlarında gizli, net yabancı para açık pozisyonu. O ne durumda? O pozisyon eksi 3 milyar TL'den eksi 10,5 milyar TL'ye çıkmış. Yani bu ne demek? Kur yükselirse şirketin TL bazında borcu ya da zarar riski ciddi şekilde artıyor demek. Kur riski hayli yükselmiş yani. Ciddi bir risk artışı o zaman. Aynen öyle. Nakit akış tablosuna bakınca da bu resmi görüyoruz zaten. Operasyonlardan para geliyor, fena değil. 6,2 milyar TL gibi bir rakam var son bir yılda. Ama yatırım harcamaları, yani o fabrika yatırımları falan 6,7 milyar TL çıkış yaratmış. Yani operasyondan gelen nakit yatırımlara gitmiş, hatta yetmemiş gibi. Bir cambaz gibi sanki. Peki bu kadar finansal risk varken operasyonlar nasıl hala bu kadar iyi gidebiliyor? Karlılık ne durumda? İşte bu GCO'ların ilginç tarafı. Riskler var, evet, ama operasyonel makine sağlam çalışıyor gibi görünüyor. Hasılat mesela TMS 29, yani enflasyon muhasebesi etkisini dışarıda bırakırsak yılın ikinci çeyreğinde %30,8 artmış. Brüt kar marjı da %36,5'te oldukça dirençli. Hatta FAVÖK marjı, yani faiz amortismen vergi öncesi kar marjı, o da %19,8'e yükselmiş, iyileşme var. Yani karlılık tarafında bir sorun yok gibi. Operasyonel karlılıkta evet. Ayrıca şeye de bakmak lazım. Öz sermaye karlılığı, yani ARO, yıllıklandırılmış %44 gibi oldukça güçlü bir seviyede. Bu da önemli bir gösterge. Tabii şunu unutmamak lazım. Enflasyon muhasebesi raporlanan karı biraz şişiriyor, parasal kazanç etkisi yaratıyor. Ama bu kasaya giren gerçek nakit değil. Kağıt üzerinde bir etki daha çok. Anladım. Operasyonlar iyi ama finansman tarafında dikkatli olmak lazım. Peki piyasa ne diyor bu duruma? Analistler nasıl bakıyor? Analist raporlarına baktığımızda genel görüş J-Cola'nın uluslararası benzerlerine göre biraz iskontolu işlem gördüğü yönünde. Mesela Ak Yatırım raporunda benzer şirketlerin ortalama firma değeri FAVÖK çarpanı 10,9 iken J-Cola'nın daha düşük olduğunu belirtmişler. Güncel çarpanlara bakarsak FK 10,46, FD FAVÖK 7,6 civarı. Yani daha ucuz mu kalmış diyorlar.
Potansiyel olarak evet, FinTables'ın derlediği 21 analistin ortalama hedef fiyatı 78,92 TL mesela. Bu da şimdiki fiyata göre ciddi bir yukarı potansiyel demek aslında. Sanki piyasa biraz şeye odaklanmış gibi. Kısa vadedeki riskler, yani borçluluk, kur riski, o bahsettiğimiz serbest nakit akışının zayıflığı, bunları görüyor. Ama şirketin uzun vadeli büyüme hikayesi, özellikle o Bangladeş, Özbekistan gibi genç, kalabalık pazarlardaki potansiyeli belki henüz tam fiyatlanmamış olabilir. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Yani sizin için ana çıkarım ne burada? C-Kola bir yanda operasyonel olarak güçlü, özellikle bu gelişen pazarlarda ciddi bir büyüme vaat ediyor. Ama diğer yanda da finansal riskler taşıyor. Borçluluk artmış, kur riski yükselmiş, böyle bir denge durumu var. Aynen öyle. Fırsat nerede? Bangladeş, Özbekistan gibi yerlerde kişi başı tüketim hala düşük. Nüfus genç ve kalabalık, uzun vadede burada ciddi bir büyüme potansiyeli yatıyor. Bir de şu var, maliyetlerin önemli bir kısmını 2025 için hedge etmişler. Yani kur riskine karşı bir koruma sağlamışlar. Bu da karlılık için bir güvence tabii. Peki sevgili dinleyicilerimiz, siz ne düşünüyorsunuz? GCO Elan'ın bu talepten önce yatırım stratejisi sizce mantıklı mı yoksa fazla mı riskli? Yorumlarınızı bekliyoruz aşağıya. Belki şu şirketi de inceleseniz dediğiniz başka firmalar vardır. Onları da yazabilirsiniz. Neden olmasın? Evet, bir de şu soruyu sormak lazım belki de. Bir şirket, hani düzenli ve pozitif bir serbest nakit akışı yaratmaya başlamadan önce bu kadar yoğun ve borçla dönen bir yatırım döngüsünü daha ne kadar sürdürebilir? Bu da önemli bir soru işareti. Bu detaylı incelemede bizimle olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki analizimizde tekrar görüşmek üzere. Finansal sağlığınız ve refahınız hep yerinde olsun diyelim. Hoşça kalın.